Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пӗтӗмлететпӗр. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ҫыхӑнусене вӑйлатать. Ҫак эрнере Мускавра Раҫҫейпе Куба хутшӑнӑвӗсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Ирӗклӗ утрав патшалӑхӗн элчисем пирӗн ҫӗршыври уйрӑм регионсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Кубӑран килнӗ ӗҫлӗ ҫынсемпе темиҫе тӗлпулу та ирттерчӗ. Вӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Куба ушкӑнӑн ларӑвӗ экспоцентрта 10-мӗш хут иртрӗ. Тӗп тӗллев – икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси. Пӗрлехи проектсем пуҫарма, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме ик ен те хатӗр. Тӗрӗссипе ку туслӑх паян ҫуралман. Ӑна пуҫараканӗ Юрий Гагарин пулнӑ. Раҫҫейпе Куба туслӑхӗн обществи кӑҫал 55 ҫул тултарать. Халӗ тӗп тӗллев – татӑлнӑ ҫыхӑнусене чӗртсе тӑратасси тата ҫӗннисене пуҫарасси. Чӑваш Республики ку енӗпе ытти регион хушшинче палӑрмаллах мала кайнӑ. Хальлӗхе пирӗн республикӑра ҫеҫ Кубӑпа туслашас тӗлӗшпе йӗркеленӗ обществӑн регионти уйрӑмӗ пур. Икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ҫул 388 миллион долларпа танлашнӑ. Кун пекки юлашки 15 ҫул хушшинче пулман. Кубӑна пирӗн энергетика таварӗ, промышленноҫ техники тата ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗ кӑсӑклантарать. Шупашкартан вӗсем электротехника тата бульдозерсем турттараҫҫӗ. Ларура экономика тӗлӗшпе ҫеҫ мар, ытти сферӑра та ҫыхӑнусем йӗркелемеллине каларӗҫ. Михаил Игнатьев туризм енӗпе майсем нумай пулнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли ку икӗ енлӗ те усӑллӑ пулма тивӗҫ. Калӑпӑр, пирӗн республика медицина туризмне сӗнме пултарать. Куҫ микрохирургийӗ, перинаталь центрӗ, травматологипе ортопеди центрӗ пысӑк пахалӑхлӑ операцисем тума пултараҫҫӗ. Культура енӗпе вара тӗрлӗ ҫӗршыв хушшинчи проектсем яланах интереслӗ те пуян. Ҫак кунсенче Раҫҫейри 10 регионта культура фестивалӗ иртет. Шупашкарти мероприятие ларура уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Пирӗн патра ҫурла уйӑхӗнче Куба Республикин Раҫҫейри элчи Херардо Порталь ертсе пыракан делегаци пулчӗ. Республика правительствин пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа шӑпах пӗрлехи ҫыхӑнусене анлӑлатасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑвашсем ирӗклӗ утравра пурӑнакансене хапӑл пулнине вара Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп курав ҫирӗплетрӗ. Шупашкар юбилейӗ пулнӑ май Куба халӑхӗ пирӗн пата культура программипе килнӗ. Пукане спектаклӗ, юрӑ-ташӑ уява самай илемлетрӗҫ. Куба сӗнекен таварсемпе вара Раҫҫейри пӗрремӗш куравра паллашма май пулчӗ. Республика делегацийӗ унта та хутшӑнчӗ. Чи малтанах Куба тутлӑ кофепе палӑрса тӑрать. Курав экспозицийӗсем шӑршӑпа та илӗртеҫҫӗ. Парфюмерсем Раҫҫей халӑхӗ вӗсене килӗштерессе шанаҫҫӗ. Эпир парфюмери, косметика, кремсем сӗнетпӗр. Ирӗклӗ утрав шӑрши жасмин, улма-ҫырла тата йывӑҫ шӑршине пӗрлештерет. Кубӑра ӳсекен улма-ҫырла та пирӗншӗн тӗлӗнтермӗш. Вӗсен сӗткенне пирӗн патра сутассине йӗркелемен-ха. Ҫавӑнпа та ҫак тӗлпулу лару-тӑрӑва улӑштарасса шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑри предпринимательсемшӗн малашлӑхлӑ ҫул уҫӑлнине палӑртрӗ. Калӑпӑр, Куба хӑйӗн энерготытӑмне ҫӗнетес шутлӑ. Чӳк уйӑхӗнче Кубӑра Гавана ярмаркки иртӗ. Делегаци йышне чӑваш предпринимателӗсем кӗнӗ те ӗнтӗ. Мускавра пуҫланнӑ калаҫусем унта малалла тӑсӑлӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне вара унччен пурнӑҫа кӗртме те пуҫлӗҫ. Эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти трактор тӑвакансен заводӗнче пулчӗ. Техника калӑплакан пӗрлешӳсен концернӗн ертӳҫипе пӗрле заводри лару-тӑрупа паллашрӗҫ вӗсем. Трансмисси цехӗнче ҫӗнӗ оборудовани ӗҫлет. Вӑл трактор пайӗсене питӗ ӑста касса кӑларма май парать. Тӗп конвейер ҫинче йывӑр бульдозерсемпе пӑрӑх хумалли машинӑсем пуҫтараҫҫӗ. Вӗсем ҫул-йӗр строительствинче, нефтьпе газ промышленноҫӗнче тата ҫӗр пуянлӑхӗсене кӑларнӑ ҫӗртре ӗҫлеҫҫӗ. Трактор завочӗ темиҫе ҫул каялла ҫеҫ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗччӗ. Ӗҫлекенсемшӗн ҫак самантсем асра паллах. Вӑрах кризисран тухса, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварса аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ предприяти. Заводӑн саккассем пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа кунта тӑрӑшакансем ӗҫсӗр юлмӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Пирӗн тракторсем ют ҫӗршыври тимӗр утсенчен авантарах, вӑйлӑрах, витӗмрех пулӗҫ, терӗ вӑл. Заводӑн аталану динамики пире савӑнтарать, пӗлтерчӗ Ростех патшалӑх корпорацин индустри кластерӗн директорӗ Сергей Абрамов. Трактор тӑвакансен завочӗ малалла ял хуҫалӑх валли те техника кӑларӗ. Бульдозерсен ҫӗнӗ тӗслӗхӗсем конвейертан тухни пире малалла ӑнтӑлма хистет, палӑртрӗ вӑл. Ӗҫ укҫи хӑпарни, республика хыснине пӗлтерӗшлӗ налуксем килни, производство калӑпӑшӗ виҫӗ хут ӳсни трактор завочӗ ура ҫине ҫирӗп тӑрасса шанӑҫ кӳрет. Чӑваш Енре иртнӗ ӗмӗртех хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫланӑ. Шупашкар ҫӗршыва пир тӗртекен хатӗрсемпе те тивӗҫтернӗ. Республика авалтан хӑмла туса илессипе пӗрремӗш вырӑнта пулин те халиччен Чӑваш Енре те, ҫӗршывра та симӗс ылтӑна пухакан техника кӑларман. Чӑваш хӑмлаҫисем те, ыттисем те совет саманинче чехсем шухӑшласа кӑларнӑ комбайнсемпе усӑ курнӑ пулнӑ. Вӗсем паллах тахҫанах кивелсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Акӑ тинех республикӑра хамӑрта калӑпланӑ комбайн ӗҫлесе кайрӗ. Пӗрремӗш хатӗре Вӑрмар районӗнче хута ячӗҫ. Агроресурсы пӗрлешӳре вырнаҫтарнӑ ӑна. Раҫҫейре туса кӑларнӑ пӗрремӗш хӑмла татакан комбайна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Вӑрмар районӗнче вырнаҫнӑ агроресурсы пӗрлешӳ 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта 30 ытла гектар ҫинче хӑмла лартса тӑваҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан вӑтамран 18-20 центнер тухать. Ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр тӗллев симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмлашӑн кӑҫалхи ҫанталӑк питӗ лайӑх ҫанталӑк. Ӑна кӑҫалхи ҫанталӑк наоборот сивӗ тӑчӗ. Ытти культурӑсене вӑл аван мар пуль, а хӑмлана питӗ лайӑх мӗнле калмалла услови. Потом ҫумӑрсем тӑчӗҫ. Ҫав ҫумӑрсем вӗсем пурте хӑмлана питӗ лайӑх ҫитӗнтерме пачӗҫ. Шутласассӑн халь пирӗн хӑмла пӗлтӗрхинчен нумайрах пулать. Пӗр-икӗ центнер. Раҫҫейри пӗрремӗш хӑмла татакан агрегата Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти агроресурсы валли пуҫтарнӑ. Ун хакӗ 10 миллион тенкӗ. Тӑкакӑн 50%-не республика бюджетӗнчен саплаштарнӑ. Пӗр вырӑнта тӑракан ҫӗнӗ хатӗрпе вӑрмарсем симӗс ылтӑна ҫухатусӑр пухса илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та хальлӗхе ку ӗмӗт шайӗнче юлнӑ. Питӗ нумай недоработки. Ҫав недоработкисене ҫитес ҫул валли веҫ йӗркелесе яраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Хуҫалӑхра техникӑра уйрӑмах пӗрремӗшӗнче кӑлтӑксем пулма пултарассине ӑнланаҫҫӗ. Вӗсене машина тӑвакансемпе пӗрле пӗтерме хатӗр. Ҫитес ҫулччен вара кивӗ комбайнпах тӑрӑшма тивет. Хӑмлана татса тирпейлесен, усӑлӑхӗ упранса юлтӑр тесен ӑна тӳрех типӗтме ямалла. Ку енӗпе вара ыйтусем хуҫалӑхра ҫук. Хӑмла татакан комбайнпа юнашар тепӗр ҫӗнӗлӗх хӑмлана типӗтекен агрегат вырнаҫнӑ. Ӑна Мускав тӑрӑхӗнчи Люберцы хулинче ӑсталанӑ. Туса илнӗ хӑмлана сутнипех эпир халь ҫӗнӗ агрегатсем илтӗмӗр. Комбайн хмелеуборочный, хӑмла пуҫтаракан комбайн и хӑмлана типӗтекен агрегат илтӗмӗр. Типӗтекен агрегат патне пирӗн претензий ҫуккӑ. Лайӑх типӗтет, лайӑх тӑваҫҫӗ, молодец ачасем. 1200 килограмм хӑмлана типӗтме ҫӗнӗ хатӗре тӑхӑр сехет кирлӗ. Хӑмлаҫӑсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑрмарсем ҫакнашкал тепӗр хатӗр туянма палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе пухас тапхӑр еплерех вӗҫленсе пынине правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пурӗ 268 000 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗннӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнер ҫурӑ. Вӑрнар, Елчӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче 30 центнертан та иртнӗ. Ҫӗрулмине пуҫтарса кӗртес ӗҫ те кашни районта хӗрӳ пырать. Кӑҫал тухӑҫӗ ытларах пулнӑран хакӗ аванах чакнӑ иккен. Ял ҫынни пӗр килограмм ҫӗрулмие 3-4 тенкӗпе сутать халӗ. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Чӑн малтанах ӑшӑпа социаллӑ объектсене тивӗҫтерӗҫ. 13 муниципалитет котельнӑйсене ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе ҫитернӗ. Ыттисене вара юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫак ӗҫсене вӗҫлемелле. Ҫуртсене ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлеме тӗп юсав валли пуҫтарнӑ укҫа та аванах пулӑшать. Кӑҫал республикӑри 297 ҫурта ҫӗнетме 59 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Чылай ҫӗрте ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкарти стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи 5-мӗш ҫурта 1976 ҫулта хута янӑ. Кунта 40 ҫул хушшинче пӗчӗк юсавсем ҫеҫ ирттернӗ. Ҫавӑнпа та халӗ тӗплӗ юсав пуҫарни кунта пурӑнакансене питӗ савӑнтарать. Ҫурта шал енчен те, тул енчен те юсаҫҫӗ, канализаци, электричество тата ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 15 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Бригадӑсене тӗрӗслесех тӑратпӑр. Вӗсем мӗн тунисене, мӗн снимать тунӑ, мӗн ӑҫта хулни веҫ тӗрӗслесе контролирует тусах тӑратпӑр постоянно. Икӗ бригадӑра 30 яхӑн ҫын ӗҫлет. Анчах ӗҫ вӑхӑтӗнче пӑтӑрмахсемпе йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Хӑш-пӗр хваттер хуҫисем ӗҫченсене хваттере кӗртмеҫҫӗ. Кун пек чухне район администрацийӗпе тӗп юсав фончӗ пулӑшаҫҫӗ. Пӗр-икӗ, виҫӗ квартир кӗртмест, но тухатпӑр, калаҫатпӑр. Мӗн туса ӑнлантарса паратпӑр ҫынсене. Кунта пӗтӗм ӗҫӗн пӗрре-виҫҫӗмӗш пайне туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Юсава юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ пулсан, ӗҫе маларах пӗтерме шантараҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмне улӑштаракан ҫуртсене уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Юсав пынӑ май сивӗсем пуҫлансан ҫынсен ӑшӑсӑр лармалла ан пултӑр. Эрнекун Шупашкарти травматологипе ортопеди центрӗнче Раҫҫейри тухтӑрсен конференцийӗ иртрӗ. 25 регионтан специалистсем килсе ҫитрӗҫ Чӑваш Ене. Професси пӗлӗвӗн шайне ӳстересси, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси тӗлпулура ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен конференцире медицина сестрисен ӗҫне, тивӗҫне уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче вӑй хуракансен йышӗнче вӗсем чи йышлисем – 12 240 ҫын. Сиплев ӗҫӗ вӗсенчен нумай килет. Операци тунӑ ҫӗрте те, тӗрлӗ процедура ирттернӗ вӑхӑтра та хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑвакан шур халатлӑ аппа-йӑмӑксӑр ниепле те май ҫук. Ял-салара пушшех те. Тепӗр чухне тухтӑрсене те улӑштарма тивет. Эмелпе анчах мар, сӑмахпа та сиплеме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Пирӗн республикӑри сывлӑх сыхлав тытӑмне илес пулсан вӑл пур енлӗн аталанса пырать. 2013 ҫултанпа 179 фельдшерпа акушер пункчӗ хута яма май килнӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 620 миллион тенкӗ уйӑрнине, ҫитес 5 ҫулта вара мӗнпур сывлӑх сыхлав учрежденине юсаса ҫӗнетмеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫынсен сывлӑхӗшӗн тӑрӑшса республикӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Калӑпӑр, аякри пӗчӗк ялсенче пурӑнакан ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме май паракан куҫса ҫӳрекен поликлиника, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен перекетлӗ поликлиникӑсем, шкул медицини, заводри цех медицина тата ыттисем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав ассамблейи сӗннипе тӗнчери 194 ҫӗршыв авӑн уйӑхӗн 17-мӗшне пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗ тесе йышӑннӑ. Ҫак кун Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав министерствинче те, сиплев ҫурчӗсенче те уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков пулчӗ. Кирек мӗнле медицина пулӑшӑвӗ те пациентсене сиен кӳме пултарать. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунӗн тӗп тӗллевӗ ҫынсен пӗлӗвне ӳстересси, хӑйсен сывлӑхне упрама, вӑхӑтра тухтӑр патне кайма хӑнӑхтарасси. Пациентсен хӑрушлӑхӗсем пирки Чӑваш Республикинче питӗ нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Пирӗн пациентсене каласа памалла хӑрушлӑхсем пурри ҫинчен. Вӗсен сывлӑхлӑ пулсан та хӑш-пӗр эмелсенчен сывлӑха сиенлетме пулать. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн паянхи кун пӗтӗм халӑхпа пӗрле мӗнле сиенлӗхсем пулма пултараҫҫӗ ҫинчен каласа парса ҫак сиенлӗхсене малалла мӗнле чакарса пымалли ҫинчен эпир паян тӗлпулу ирттертӗмӗр. Тухтӑрсен ҫынсене сипленисӗр пуҫне вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗнче тӑрӑшас пулать. Ҫавӑнпа эпир санитарно-гигиена йӗркисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Чирлӗ ҫынна эмел ҫеҫ мар, больницӑри лӑпкӑ лару-тӑру та, тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсен ӑш пилӗк те сиплет. Ку та хӑрушсӑрлӑхӑн пӗр пайӗ. Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больници ҫумӗнче вырнаҫнӑ кӑнтӑрлахи сиплев стационарӗнче чӑнахах та ӗҫе парӑннӑ, тӑрӑшуллӑ, профессине пӗлсе ӗҫлекен врачсемпе медсестрасем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни чирлӗ ҫыннах ӑшшӑн тарават кӗтсе илеҫҫӗ, сыватаҫҫӗ. Ватӑ-и, ҫамрӑк-и, пурне те ӑшӑ сӑмах каласа савӑнтараҫҫӗ. Кашни ҫын патне уйрӑм пыраҫҫӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекен специалистсене, хӗрсене пурне те чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗншӗн ҫавӑн пек тӑрӑшнӑшӑн. Пӗтӗм тӗнчери пациентсен хӑрушсӑрлӑх кунне пӗрремӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл медицина ӗҫченӗсене те, сипленекенсене те пӗр шухӑшлӑ пулса больницӑри лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма тивӗҫ. Инкек-синкек е йывӑр лару-тӑру сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памалла? Шел пулин те, ачасем кӑна мар, аслисем те ҫак ыйту хуравне аванах пӗлмеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ кунне халалласа Шупашкарти 10-мӗш шкулта ҫак енпе паха урок иртрӗ. Шел пулин те, пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Нумай чухне юнашар медицина ӗҫченӗсем ҫук. Инкеке лекнӗ ҫыннӑн пурнӑҫне эсӗ анчах упраса хӑварма пултаратӑн. Мӗн тумалла? Ты стал свидетелем какой-то чрезвычайной ситуации, есть пострадавший у нас, да? Вот мы должны что оценить? Давай. Кун пек самантра чи пӗлтерӗшли ҫухалса кайманни. Васкавлӑ пулӑшу ҫитиччен ҫынна ҫӑлма тӑрӑшмалла. Вӑхӑта сая ямасӑр кашни утӑма шута илсе пӗрремӗш пулӑшун хӑнӑхтарӑвӗсене тума пуҫламалла. Инкеке лекнӗ ҫын сывланине, унӑн чӗри мӗнлерех тапнине сӑнамалла. Ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ ӗҫ ӑнӑҫлӑ вӗҫленет. Халӗ кӑна 10-мӗш шкулта вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӑста специалист малтан теори материалӗпе паллаштарчӗ. Кайран пӗлӗве ҫирӗплетме практика пайӗ патне куҫрӗ. Ятарлӑ манекен ҫинче кашни утӑма тӗплӗн ӑнлантарчӗ. Урок вӗренекенсемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те усӑллӑ пулчӗ. Ҫак урока паян вӗреннипе эпӗ ҫынна йывӑр вӑхӑтра пулӑшма пултаратӑп. Мӗнле те пулин пӑтӑрмах сиксе тухсассӑн пулӑшаятӑп. Паянхи мероприяти те пирӗн ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ачасем те нумай хӑйсене валли илчӗҫ. Малашне те вӑл пурнӑҫра кирлӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Специалистсен шучӗпе пулӑшу пама вӗрентекен ятарлӑ уроксем кашни шкулта ирттермелле. Ҫӗнӗ технологисемпе робототехника урокӗсем, ӑсталӑх класӗсем. Кӗркуннехи каникул вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисем валли йӗркеленӗ ЧУВ Google All професси смени иртӗ. Унта 300 шкул ачи хутшӑнса хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерме пултарӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа кӑтартать. 3D тӗслӗх тӑвасси, пуласлӑх дизайнӗ, искусствӑлла интеллект. Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене ЧУВ Google шкул ачисем валли ятарлӑ йӗркеленӗ кӗрхи сменӑра тӗпчесе пӗлӗҫ. Ӑсталӑх урокӗсемсӗр пуҫне хутшӑнакансем кейс вӑрттӑнлӑхӗсене шутласа пӗлӗҫ. Тӗрлӗ предприятисенче йывӑрлӑхсене пӗтерес тӗллевпе ҫыхӑннӑ шухӑшсене палӑртӗҫ. Ҫак вӗренӳ проектне Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркелет. Унта пирӗн республикӑри шкул ачисемсӗр пуҫне Беларусь Республикинче ӑс пухакан 15 хӗрпе каччӑ хутшӑнӗ. ЧУВ Google сменӑра ачасем кейс задачисене шутлама вӗрентеҫҫӗ, проектсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн Чӑваш Республики предприятийӗсене экскурсисемпе тухса килеҫҫӗ. Паллах, кун пек кӑсӑклӑ сменӑна лекме кашниех ӗмӗтленет. Проект ертӳҫисем вӗсене суйласа илме республикӑри кашни районтах математика, физика, информатика предмечӗсемпе ятарлӑ олимпиада ирттернӗ. Вӗсенчен пӗри иртнӗ эрнере Ҫӗрпӳ хулинче иртрӗ. Шкул ачисен тупӑшӑвӗ хӗрӳ пулчӗ. Кашни ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес тесе тӑрӑшрӗ. Олимпиада заданисем маншӑн йывӑртарах пулчӗҫ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр формулӑсене манса кайнӑ эпир шкулта вӗсене тахҫанах вӗреннӗ. Профильнӑй сменӑна та каясшӑн эп, ҫавӑнпа та хутшӑнтӑм. Ма каясшӑн профильнӑй смена? Унта лайӑх педагогсем пулаҫҫӗ, пире вӗсем вӗрентеҫҫӗ пуль. Чи пысӑк балл пухнӑ хӗрсемпе каччӑсем ҫак сменӑра тӳлевсӗр вӗренме, ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Вӗсене республикӑри ӑста преподавательсемпе пӗрлех Мускавран ятарласа килекен вӗрентекенсем пӗлӳ парӗҫ. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула юсава хупнӑран автомашинӑпа ҫӳрекенсен ҫавра ҫулсемпе кайма тивет. Ҫавна май Эгер бульварӗнче, Орлов, Ашмарин, Хусанкай, Кӑкшӑм урамӗсенче кунсеренех чӑрмавсем пулаҫҫӗ. Ҫак нуша хӑҫанччен тӑсӑлӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ ҫивӗч ыйтӑва. Кашни водитель ҫуран ҫӳрекен те тӳрӗ те такӑр ҫулсене кӑмӑллать. Ҫула юсава хупсан халӑх кӑмӑлсӑрланать. Ҫавра ҫулсемпе ҫӳреме, ирсерен ӗҫе кайнӑ май е каҫхи кӳлӗм чӑрмавра ларма тивет. Шупашкар хулинчи Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула автомашинӑсемшӗн те, троллейбуссемшӗн те хупнӑ май ҫакӑ пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва витӗм кӳнӗ. Чылай водитель йывӑрлӑха тӳрех туйса илнӗ. Ҫул ҫинче халӗ ытларах вӑхӑт ирттермелле. Тата кану кунӗсенче хуларан ҫӑмӑл автомашинӑпа тухса кайма йывӑр. Ҫӳреме май та ҫук. Пурте ухмаха тухнах туйӑнать. Пӗрмай чӑрмавсем, май ҫук. Халь ак телей ҫак самантра ҫул уҫӑрах. Ирпе вара, тӗслӗхрен, унӑн сехетченех тухма та май ҫук. Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансене вара тата та йывӑртарах килет. Ҫурт картишӗсем тӗп ҫул евӗрех туйӑнаҫҫӗ. Ахаль чухне кунта пурӑнакансем шикленмесӗрех утнӑ пулсан, халӗ вара ҫӑмӑл автомашинӑсем кашни ҫеккунтрах шӑхӑрса иртсе каяҫҫӗ. Ҫӳреме май ҫук, мӑнук пӗрремӗш класра шкултан килнӗ чухне утма май ҫук. Трасса ҫинчи пекех. Хӑшӗ-пӗри ҫак лару-тӑрӑва йышӑнма вӑй-хал ҫитменрен ҫула тӗрлӗ хатӗрсемпе – хӑмапа, урапапа, бетон татӑкӗсемпе хупса хума та хӑтланнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Иван Яковлев проспекчӗн ку лаптӑкне 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ун чухне кунта машинӑсем ултӑ йӗрпе ҫӳреме пултарӗҫ. Анчах та транспорт кунта маларах та кӗме пултарӗ. Строительсем халӗ коммуникацисене куҫараҫҫӗ, ытти ҫӗр ӗҫӗсене тӑваҫҫӗ. Ҫакна шӑнтиччен васкавлӑ пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа ҫула мӗнпур транспортшӑн хупма тивнӗ. Хӗлле кунта ӗҫсем пымӗҫ, юсав ҫуркунне тӑсӑлӗ. Анчах ун чухне ӑна лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫеҫ хупӗҫ. Чӑрмавлӑ пулин те транспорт ҫӳреме пултарӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерствин анлӑ ларӑвӗнче экологи ыйтӑвӗсене, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Мускаври ӗҫлӗ калаҫӑва Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ, Чӑваш Республикинчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Экологи наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ – ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне тасалӑхра упрасси. Наци проектне тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласа пырасси регионсенчи ушкӑнсем епле тӑрӑшнинчен те сахал мар килет, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк министрӗ Дмитрий Кобылкин. Чӑваш Енре ҫак проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртса хӑварчӗҫ ларура. Чӑваш Республики хытӑ каяшсене пухса тирпейлес ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене 2018 ҫул вӗҫӗнче пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пысӑк объект хута янӑ. Унта муниципалитетсенчен ҫӳп-ҫап пухӑнса. тирпейленсе пырать. Регионти оператор паянхи куна 1670 ял тӑрӑхӗнчен хытӑ каяшсем пухса тирпейлет. Шупашкар хулинче вун-вун ҫул пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап купине текех хупласа хунӑ. Республикӑра федераци проектне пурнӑҫа кӗртсе 3 ҫулта хытӑ каяшсене пухса тирпейлемелли 3 станци хута яма палӑртса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра ял тӑрӑхӗсенче ҫӳп-ҫапа пухса тирпейлемелли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленеҫҫӗ, контейнерсем те вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва регионти операторӑн кӑҫал раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗччен туллин татса памалла. Чӑваш Енри экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейлемелли вырӑнсене йӗркелес ӗҫ малаллах пырать. Республика хыснинчен контейнерсем лартма 87 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 2019 ҫул пуҫламӑшӗнче республикӑра хытӑ каяш пухмалли вырӑнсене 18 пин контейнер вырнаҫтарнӑ. Анчах та ку ыйтӑва татса парас тесен тепӗр 12 пин контейнер вырнаҫтармалла-ха. Тӗллев еплерех пурнӑҫланнине пӗлме Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ӗҫченӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районне ҫитсе килчӗҫ. Шорчекасси ялӗнче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн 20 каяш лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 530 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Нухратӑн 10%-не халӑхран пуҫтарнӑ. Контейнерсем лартнипе вырӑнта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Текех ӑпӑр-тапӑра тахҫанхи пек ҫырмана турттармалла мар теҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ машина эрнере темиҫе хутчен пухӑннине пуҫтарса каять. Каяшсене илсе тухнишӗн ҫынсен 60 тенкӗрен ытларах тӳлемелле пулса тухать. Хакӗ хуларипе танлаштарсан пысӑках мар, анчах та банк урлӑ тӳлесе тӑнишӗн хушма комисси пур. Лартса пачӗҫ, питӗ лайӑх. Поселени те тӑрӑшать, питӗ хитре кун пекки. Эпир халь ӗмӗтленмен те кун пек япаласем. Питӗ лайӑх, халӑх тӳлет. Ну, пирӗн просто хулапа яла танлаштармалла мар. Пирӗн убавить тумалла тата хакне. Чакармалла. Тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пӗр ҫын тумалли ӗҫ мар. Ҫут ҫанталӑка упрассишӗн эпир пурте яваплӑ. Контейнерсене вырнаҫтарас енӗпе вара ытти районсенче те ӗҫ-пуҫ пырать. Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе Чӑваш Енре пӗтӗмпе 3500 каяш пухмалли вырӑн йӗркеленӗ. Анчах та планланине пурнӑҫа кӗртес тесен тепӗр 5000 контейнер лартмалла. Ҫапах та хытӑ ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмест-ха. Тепӗр утӑм – каяшсене уйрӑммӑн пухма пуҫласси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫывхарса пырать. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин сӑваплӑ тивӗҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 1380 ытла палӑк, обелиск тата стела шутланать. Хӑшӗсем иртнӗ ӗмӗрте тунӑскерсем ишӗлме те пуҫланӑ. Ҫакна шута илсе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ятарлӑ конкурс ирттерчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Патӑрьелсемпе Вӑрмарсем те. Вырӑнти ӗҫсем еплерех пулса пынипе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кавал ялӗнчен 98 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Вӗсенчен 70-шне шӑпа тӑван тӑрӑха таврӑнма пӳрмен. Таврӑннисем те паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймен. Ял ҫыннисем вӑрҫӑра пуҫ хунӑ ентешӗсене асра тытаҫҫӗ. Халӑх ҫине тӑнипе кунта ҫӗнӗ палӑк ҫӗклесе лартма май килнӗ. Укҫан пысӑк пайне 160 пин тенкине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ирттернӗ конкурса хутшӑнса выляса илме пултарнӑ вӑрмарсем. Палӑк паянхи кун питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӑрҫӑ ҫулӗсем иртсе кайрӗҫ. Вӑрҫӑ иртсе кайни 75 ҫул ҫитет ҫитес ҫул. Паянхи кун ачасем пирӗн пекех, ҫавӑн пекех хӑйсен вӑрҫӑ хирӗнче хунӑ аслашшӗсене, аслӑ кукашшӗсене асилмесен вӗсем вӗсен тавра курӑмӗ ман шутпа пӗчӗкрех пулать тесе шутлатӑп. Вӗсем халь питӗ нумай ӗҫ туса ирттерме пултараҫҫӗ. Халӗ хӑш-пӗр вӑрҫӑра хӗрӗнче выртса юлнӑ салтаксене пӗлмен пулсан та халь мемориал текен проект пур. Ҫав мемориал проектпа ӗҫлесе ачасем хӑйсен тӑванӗсене пурне те тупма пултараҫҫӗ. Аттен аппӑшӗ медсестра пулса уже вӑрҫӑ пуҫлансассӑнах иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш кунне ӑна илсе кайнӑ вӑрҫӑна медсестра пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑнтах вӑл пӗр аслӑ офицера ҫӑлса хӑварнӑ та кайран вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗрлешсе Аҫтӑрхан хулинче пурӑннӑ. Аттен аппӑшӗн упӑшки, вӑл унта водитель пулса ӗҫленӗ. Вӑй хирне вӑл снарядсем, патронсем, ытти вӑрҫӑ хатӗрӗсене турттарнӑ, турттарма пулӑшнӑ. Вӑл та паянхи куна уже ҫак тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Вырӑнта пурӑнакансемшӗн асӑну комплексӗ сӑваплӑ та хисеплӗ вырӑн. Пулас ӑрӑвӑн ҫутӑ малашлӑхӗшӗн пурнӑҫне шеллемен тӑванӗсене халалланӑ кӗтесе тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем. 1980-мӗш ҫулта хӑпартнӑ кивӗ палӑк самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ пулин те ялта пурӑнакансем пӗр шухӑшлӑ пулса ӑна та хӑварма йышӑннӑ. Ҫӗнни ҫинче ҫырса хӑварнӑ паттӑр салтаксен ячӗсене вара кашниех вуласа пӗлме пултарӗ. Ҫапла, нумай ҫул иртсен те асран тухмӗҫ вӗсем. Элӗк районӗнчи Чулкаҫ ялӗнче пурӑнакансем ял сӑн-сӑпатне улӑштарма хатӗр. Ял илемӗшӗн ҫеҫ мар, ҫак ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ паттӑрсене манӑҫа кӑларас мар тесе те тӑрӑшаҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫак тӑрӑхра паттӑр ентешсен ячӗпе хӑйсен вӑйӗпех аллея тума пикеннӗ Чулкаҫсем. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи вара ку ялта кун ҫути курнӑ Владислав Михайлов. Вӑл хӑйӗн ялӗн историйӗпе кӑсӑкланать, унпа ҫыхӑннӑ материалсем пуҫтарать. Хастар арҫын ялпа тата хӑйӗн йӑх-несӗлӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке те кӑларас шухӑшлӑ. Чулкаҫсем ял варринчи ятарласа уйӑрнӑ лаптӑкра Ҫӗнтерӳ кунне 70 пек ҫул ҫывхарнине халалласа 75 хунав лартрӗҫ. Карта та тытнӑ, илемлетнӗ. Ҫак вырӑнта кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче ҫапӑҫнӑ паттӑр ентешсен ячӗпе палӑк та лартасшӑн. Унта кашни салтакӑн ячӗ пулӗ. Палӑка та халӑх пуҫарӑвӗпе тума шутлаҫҫӗ вӗсем. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 пек ҫул тултарнине, паллах, кашни ял-хулара асра юлмалла ирттерме тӑрӑшӗҫ. Мероприятисене ҫар ветеранӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксемпе хӑйсем те ӗҫлеме хатӗр вӗсем. Ку енӗпе пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашас тӗллевпе Шупашкара Самарти ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем Шупашкарти кадет корпусӗнче те пулса курчӗҫ. Тӗлпулуран Маргарита Мельникова хыпарлать. Тӑван ҫӗршыва юратса ҫитӗнекен ача тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнмасть. Ҫавӑнпа та паян шкулсенче ачасене хамӑр истори, паттӑрсем, тӑван кӗтес пирки ытларах вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Кадет шкулӗсенче вара ҫак ӗҫе уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аякран килнӗ хӑнасене чӑн малтанах кадет шкулӗн пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗҫ. Ҫутӑ та хӑтлӑ корпуса кӗрсен килнисем тӗлӗннине пытармарӗҫ, кашни пӳлӗме тимлӗн сӑнарӗҫ, ыйтусем парса тӗрлӗ самантсене тишкерчӗҫ. Каярах вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсене пӗрле йӗркелес, ветерансене воспитани ӗҫне явӑҫтарас тӗллевпе килӗшӳ ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫар ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ хӑйсен пайташӗсен хушшинче конкурс та ирттересшӗн, чи хастаррисене палӑртасшӑн. Ҫак ветерансен организацийӗнче, Чӑваш Республикин ветерансен организацийӗнче конкурс ирттерме палӑртнӑ эпир. Пирӗн вӗсем 750 штук. Вот ҫав 750 штукран, 750 штук хутӗнче пирӗн конкурс пулать ӗнтӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак конкурсра тӑватӑ группӑпа палӑртатпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Вот ку пӗри. Вара теприн те тепӗр вӑл ӗҫ палӑртни шкул музейӗсенче конкурс ирттеретпӗр. Ҫӗршыва юрӑхлӑ, тивӗҫлӗ ҫынсем ӳстересси. Ҫак тӗллев хӑйӗн пархатарне нихӑҫан та ҫухатмӗ. Ветерансен тӗслӗхӗ вара ачасемшӗн кирек мӗнле фильмран та, кӗнекерен те кӑтартуллӑрах. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ. Ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. 90 ҫул каялла Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче туса хунӑ пушар чаҫӗ паян та сыхӑ тӑрать. 1929 ҫулта кунта пысӑк пушар тухнӑ. Халӑхӑн мӗнпур тырри ҫунса кайнӑ ун чухне. Ҫакӑн хыҫҫӑн вара ял ҫыннисем пушар хуралне йӗркелеме калаҫса татӑлаҫҫӗ. Халӑх пурлӑхне ҫӑлма виҫӗ лаша, витресемпе пичкесем уйӑраҫҫӗ. Пушар чаҫӗ паян та чылай чухне халӑх пуҫарӑвӗпе тытӑнса тӑрать. Пушара тухсассӑн аслӑ ҫынсене хӑвӑртрах каламалла. Енчен те комнатӑра е пӳртре пӗччен юлсассӑн шкафсене пытанмалла мар, кровать айне кӗрсе каймалла мар. Мӗншӗн тесен ҫӑлакансем вӗсене курмалла. Мӗнле маларах вӗсем ачасене ҫак пушарта кураҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах илсе тухаҫҫӗ. Ҫак йӗркене кашни ачан пӗлмелле. Авӑн уйӑхӗнче ҫулсерен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх уйӑхлӑхӗ иртет. Вӗрентекенсемпе пушарнӑйсем ачасене ҫулӑм тухсан мӗн тумаллине каласа параҫҫӗ, хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Энӗшпуҫӗнчи вӗренекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫӗр варринче тӑратса лартсан та каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта ҫамрӑк пушарнӑйсен отрядӗнче ҫеҫ 25 хӗрпе каччӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӳссен пушар хуралӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ачасен пушар безопасность пирки пӗлмелле, мӗншӗн тесен пурнӑҫра вӑл питӗ кирлӗ пулать. Ӳссен, шкул пӗтерсен манӑн пушар кӗрешекен пулас шухӑш пур. Дмитрийӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланасси иккӗлентермест. Отрядри хастарсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Вӗрентӳсен вӑхӑтӗнче вӗсем пӑхса тӑнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Хӑйсем те пушар сӳнтермелли майсене алла илеҫҫӗ. Чӑн та, пушар вӑхӑтӗнче те ачасем пӗрре мар хастарлӑх кӑтартнӑ. Вот эпир кунта Васильев урамӗ те пӗр. Пӗлтер ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ пушар пулса. Ачисем пӗччен пулнӑ, хӑйсем пахчара ӗҫленӗ. Пӗчӗк ачасем ӗнтӗ вӗсем шкула каякан ачасем мар, темле пушар тухнӑ вӗсен. Пушар тухсассӑн пӗтӗм халӑх чупса пынӑ. Халӑх ҫитиччен унта ачасем те пулнӑ. Вӗсем пӗчӗк ачисене пушартан аяккарах илсе кайнӑ. Кӑҫта мӗнле ҫутине каласа панӑ. Ачасене тӗслӗх кӑтартакансем те сахал мар кунта. Энӗшпуҫ шкулӗнчен пушар хуралӗн 130 офицерӗ тухнӑ. Вӗсем пирки шкулти музей каласа парать. Ялти пушар чаҫӗнче паян икӗ машина. Шыва ялта пурӑнакансем килти тракторсемпе турттараҫҫӗ. Сӑмах май, пушар чаҫне те ял ҫыннисем 15 ҫул каялла нимелле тунӑ. Юнашарах пушарпа кӗрешекенсене асӑнса палӑк лартнӑ. Вӑл ял ҫыннисене ҫулӑм пурлӑха та, ҫын пурнӑҫне те хӗрхенменнине, куллен сыхӑ пулмаллине аса илтерет. Ҫитес ҫул чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула хатӗрленсе ирттерес ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ ӗнтӗ. 2012 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ун пирки ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Ку эрнере вара правительство ҫуртӗнче уяв ӗҫ-пуҫне йӗркелекен ушкӑнӑн анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни пысӑк уяв, анчах вӑл юрӑ-ташӑпа кӑна мар, пысӑк ӗҫсемпе асра юлмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май. Ҫавра ҫула халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ 2020 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче пулӗ. Унччен вара тумалли чылай. Республика экономикине аталантарма пулӑшакан производствӑсем хута ямалла, ҫулсем сармалла юсамалла, халӑха куллен кирлӗ объектсем уҫмалла. Паллах, уява кашни ялпа хулара хатӗрленмелле. Енчен те калӑплӑ ӗҫсем тума патшалӑх хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ пулсан, урамсене, кил-картишне тирпейле кӗртесси вара кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Уяв Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыв шайӗнче пулмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, культурӑпа халӑхсен хутшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Раҫҫейпе тӗнче пӗлтерӗшлисем 40-е яхӑн иртмелле. Шупашкарта та, Мускавпа Питӗр хулисенче те, Крымра та, ытти регионсенче те. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Беларуҫре те чӑвашсен уявӗ кӗрлемелле. Шупашкарта пулакан ӗҫсем те ытти ҫулхисенчен самай уйрӑлса тӑрӗҫ, калӑпӑшӗпе те, пахалӑхӗпе те. Халиччен пулман япаласенчен 3000 ҫынран тӑракан хора, халӑх юрӑ-кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансен фестивалӗсене, наци тумтирӗн уявне, чаплӑ ентешсене халалланӑ куравсене асӑнмалла. Уяв умӗн Чӑваш наци музейӗнче пӗрремӗш хут Мускаври Третьяков галерейинчи ӗҫсене курма пулӗ. Чӑваш ҫӗршывне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене чыслама та манмӗҫ. Уяв тӗлне ятарлӑ медаль хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш автономийӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем пӗр шухӑш-тӗллеве ҫирӗплетмелле. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Паян кун республика тулашӗнчи чӑвашсен 100 ытла культура пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те пур вӗсем. Пӗрисем пирвайхи утӑмсем тӑваҫҫӗ пулсан, теприсен самай курӑмлӑ ӗҫсем палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Севастопольти чӑваш обществине туса хунӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева паллаштарать. Ҫак пӗрлӗхе 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Чӑвашран тухнӑ офицерсем тӑрӑшнипе туса хунӑ. Председатель пулма Валерий Георгиевич Семенов офицер-подводнике шаннӑ. Ҫак ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче организаци регистрациленӗ. Чӑвашсен пӗрлӗхӗнче пурте тӑван чӗлхепе ирӗккӗн калаҫма пултаракансем пулнӑ. Часах общество ҫумӗнче Туслӑх чӑваш юррин ушкӑнне йӗркеленӗ. Малтан шутларӑмӑр, мӗнле ятла парас-ши тесе шутларӑмӑр хамӑр фольклорный ансамбле. Вара шутларӑмӑр та вара айтӑр туслӑх паратпӑр терӗмӗр. Вара туслӑх ячӗ пулса карӗ пирӗн. Вот. Чи малтанах пирӗн ӗнтӗ нимӗнле кӗпесем те пулман, нимӗнле пуҫ пуҫ кӑшӑлӗсем пулман, ни саппунсем, ним те пулман. Вара киле кайсан хӑш-пӗрисен кӗпесене унтан илсе килтӗмӗр, хӑш-пӗрисене хамӑр тирлесе. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче Ҫӗрпӳпе Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренсе пӗтернӗ хӗрсене Севастополь тӑрӑхӗнчи ялсемпе поселоксене ӗҫлеме янӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унтах качча кайса ҫемье ҫавӑрнӑ. 10 ҫул ӗнтӗ Севастопольти чӑваш обществине Любовь Егоровна Тавлуй ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипе пӗрлӗх юлашки ҫулсенче тӑван чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене Крым ҫурутравӗ ҫинче аталантарас тӗлӗшпе чылай ӗҫ турӗ. Общество пайташӗсем чӑваш тумӗсене хӑйсен шучӗпе ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей регионӗсенче йӑхташсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ене те час-часах килсе каяҫҫӗ. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗрех тӑванлӑх пире. Пирӗн ентешсем Севастопольти наципе культура обществисен ассоциацийӗпе хулари наципе культура обществи йӗркелекен мероприятисене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те ытти халӑхсен наципе культура пӗрлӗхӗсене йыхравласа тӗрлӗрен уявсем ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах Чӳклеме, Сурхури, Ҫӑварни праҫникӗсене йӗркелесси ҫирӗп йӑлара. 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлесе иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен пурӗ 16 тӑрӑхран уява 600 ҫынна яхӑн пуҫтарӑнчӗ. Севастопольти чӑвашсем ҫак паллӑ куна тата хӑнасене кӗтсе илме питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кунти туслӑх юрӑ ушкӑнӗ те ытти чӑваш ансамблӗсем хушшинче хӑйӗн пултарулӑхне лайӑх кӑтартнӑ. Уяв пӗтӗм чӑвашсене пӗр ҫыхха пӗрлештерсе туслӑха тата та ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна илсен пирӗн питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Пире пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ, Севастопольӗнче, Крым хулинче те пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ 15 ҫулта эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватӑмӑр. Чӑваш чӗлхине, культурине аталантарма, сыхласа хӑвармалла. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе пӗрле 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Севастопольте чӑваш обществи чӑваш культурин кунӗсене ирттерчӗ. Унта ҫавра сӗтелсене, ӑсталӑх урокӗсене, концертсене хутшӑнса кунти пайташсем хӑйсен пӗлӗвне пуянлатрӗҫ. Кӑҫалхи ҫулла Любовь Тавлу ертсе пынипе Туслӑх юрӑ ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе Республика кунне тата пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хастар хутшӑнчӗ. Тӑван тӑрӑхра чылай тӗлпулусемпе концертсем йӗркелеме май ҫитерчӗ. Чӑваш Ен Крымри хастар ентешсене хапӑлласа йышӑнчӗ. Тутарстан Республикинчи Теччӗ районне кӗрекен Кӑнна Кушки ялӗнчи чӑвашсем те авалхи йӑла-йӗркене упрассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗр кунӗсем ҫитнӗ май унта чӳклеме уявӗ ирттерчӗҫ. Тӗрлӗ енчен килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫулӑн икӗ енӗпе карталанса ял пуҫне ҫитичченех тӑсӑлчӗҫ. Аякри хӑнасене юр-ташӑпа кӗтсе илсе уяв лапамне ҫул кӑтартрӗҫ. Унта вара пурне те ку тӑрӑхра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑлипе хапӑл турӗҫ. Шкул картишне кӗрсенех пухӑннисем ырӑ йӑлапа Иван Яковлев палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Ял хӑвачӗ кунта сӳнмест. Ахӑртнех кунта ҫак Яковлевӑн хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗ, унӑн ҫак витӗмӗ пирӗн чӑвашсене пуҫтарать пуль. Пӑхӑр-ха, паян эпӗ 12 районтан килнӗ. Эпир Чӗмпӗртен мӗн чухлӗ пысӑк ушкӑнпа килтӗмӗр. Кӑнна ҫӗрӗ пирӗн чӑвашсемшӗн ӗмӗрлӗхех, мӗн халӑх виличченех ҫак сӑваплӑ вырӑн пулнӑ та пулса юлатех те. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пехилне шута илсе кунта пысӑк чул уҫрӗҫ. Ун ҫине пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнӑр тесе ҫырнӑ. Калас пулать, пирӗн пурин те туслӑ пурӑнмалла, пӗрне-пӗри пулӑшса пымалла, пӗрне-пӗри юратмалла, никама та кӳрентермелле мар. Хӑвӑн тӑшманна та тус тума тӑрӑшмалла. Вара эсӗ телейлӗ пулатӑн, вара сана халӑх та юратать, вара эсӗ чӑн-чӑн ҫын пулатӑн. Чул ҫинчи саспаллисене Эдуард Бахмисов касса кӑларнӑ. Таврапӗлӳҫӗ тӑрӑшнипех кунта Теччӗ районӗнчи мӗнпур чӑваш ялне сӑнлакан панорама уҫрӗҫ. Эп пӗрремӗш хут пӗлтӗр 2 кун хушшинче ҫак Теччӗ районне килсе хам тӗллӗн, пӗччен, машина ҫинче ҫӗр каҫса пӑхса ҫаврӑнтӑм ҫак чӑваш ялӗсене. Кашни чӑваш ялне ҫитрӗм. Ҫак чӑваш ялӗсем хушшинче эп куртӑм ытларах пуш ҫуртсем. Вара шутларӑм та, мӗнле те пулсан историне кӗртсе хӑварас тесен, вӗсене ҫӳлтен ҫак кайӑк вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен ӳкерсе илсе ҫак Иван Яковлевич Яковлев ялӗнче панорама тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Историшӗн сумлӑ ӗҫе ку тӑрӑхри чӑвашсен культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владар Тимофеев пулӑшнипе тунӑ. Кӑнна Кушкинче пӗлтӗр кӑна хута янӑ канупа уяв лапамӗнче ялта чӑвашлӑха тытса тӑракансене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Владар Тимофеев вара Кӑнна Кушки хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫрӗ. Чӳклеме ҫитнӗ чух, пӗтӗм халӑх савӑнӑҫлӑ чух, айтӑр пурте уява, чӳклемере савӑнма! Чӳклемере ҫӳлти Турра ҫутҫанталӑк вӑйӗсене пуҫ ҫапаҫҫӗ. Вӑйлӑ тыр-пулшӑн тав тӑваҫҫӗ. Чӳклеме уявне чӑвашсем тыр-пул пуҫтарса кӗрсенех хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ салатран сӑра вӗретнӗ. Салата хатӗрлеме икӗ эрне кирлӗ пулнӑ. Ӑсла вӗретме вара икӗ талӑк. Пулса ҫитнӗ ӑслана юман каткасем ҫине пушатса нӳхрепе кӗртсе лартнӑ. Виҫӗ-тӑватӑ кунран тутлӑ сӑрана уявра ӗҫсе сӑйланнӑ. Чӳклеме кунне эрех чуста хурса тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫернӗ. Чӑвашсен туслӑ пурӑнас пулать. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринчене ӑшӑ сӑмахсем каласа малалла чӑвашлӑха упрама тӑрӑшмалла. Хамӑр ача-пӑчасене ҫӗнӗ ӑрӑва парса хӑвармалла пирӗн хамӑр йӑла-йӗркесене. Чӳклеме уявӗ вара ҫак ялтан тухнӑ Яким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Пухӑннисем ун пӳрчӗ ҫумӗнчи палӑк умне те чечексем хучӗҫ. РСФСР халӑх артисчӗ Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ Виктор Родионов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тата артистсен пултарулӑхне килӗштерекенсем асӑну хӑми умне чечексем хучӗҫ. Виктор Родионов Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх музыка училищине пӗтерсен Мускаври театр искусствин патшалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. Виктор Родионовпа эпир пӗрле Мускавра театр институтӗнче вӗреннӗ. 5 ҫул ҫавӑнпа та Виктор Родионов вӑл тӗлӗнмелле артист. Халӑх ӑна тӳсме ҫук юратать. Ҫавӑнпа та Виктор сцена ҫине тухнӑ-тухман халӑх алӑ ҫупса ярать. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Халӗ те вӑл пирӗн куҫ умӗнче, асра. Чӑваш академи драма театрӗнче 40 ҫул ӗҫлесе Виктор Родионов 350 ытла сӑнар калӑпланӑ. Нарспири Тӑхтаман, Айтарти Айтар, Пушар лашӗнчи Иван нимӗн те кирлӗ мар. Унӑн сӑнарсене паян та астӑваҫҫӗ. Куракана вӑл ыррипе усал, ҫын ку тӗнчене мӗн тума килни пирки шухӑша ярать. Ӗҫтешӗсене вара паян та ӑсталӑх пусмин чи ҫӳллӗ картлашки ҫине туртӑнма хистет. Эпӗ вӑл енчен телейлӗ ҫын. Чӑваш академи драма театр пӗрремӗш профессионал артистсем вӗренсе килнӗ ҫав вӑхӑтри корифейсемпе тӗл пулнӑ ҫын, тӗл пулса юлма ӗлкӗрнӗ ҫын ҫамрӑкраххисенчен. Мана ҫамрӑк артиста вӗренсе килсессӗнех Виктор Иосифовичпала пӗр пӳлӗме хывӑнса тӑхӑнмалли грим уборныйне пӗрле кӗртсе лартнӑ. Мана, ҫамрӑк ачана, ывӑлӗ те вон Володя ятлӑ, мана Володенька тесе калаҫатчӗ яланах. Паллах, тата йӑнӑшмастӑп. Ҫавна та калама пултаратӑп, эсир, сӑмахран, качча тухман. Виктор Родионовӑн сассине вара республикӑра кашни ҫын пӗлнӗ. Виктор Родионов вырӑс фильмӗсене чӑвашла куҫарас ӗҫе хутшӑннӑ. 10 ҫул ытла Чӑваш радиора диктор пулса ӗҫленӗ вӑл. Паянхи кӑларӑмра хамӑр телерадиокомпанири питех те паллӑ пулӑм пирки те каласа хӑварар. Шӑп тепӗр эрнерен, авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче, Тӑван радио хумӗсем республика тӑрӑх саланӗҫ. Хальлӗхе вара ӑна Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна итлеме пулать-ха. Аса илтерем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле икӗ радиостанци ӗҫлет. Наци радиовӗ чи асли кӑҫал 10 ҫул тултарчӗ. Унти кӑларӑмсене Чӑваш Енри ялсемпе хуласенче уҫӑ эфира саланакан радиохумсемпе, республика тулашӗнче вара Триколор спутник урлӑ е интернет уҫлӑхӗнче итлесе киленме пулать. Малашне тӑван радио та кашнинпех тӑванлашма пултарӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн пур кӗтесне те ҫитӗҫ унӑн хумӗсем. Халӗ шӑпах йӗркелӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Енри 5 вырӑнта хушма хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрремӗшӗ ҫитес эрнекун хута каять. Вӑл республикӑн кӑнтӑр енче Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Октябрь уйӑхӗнче вара Улатӑр тата Ҫӗмӗрле район ҫыннисем пире итлесе килме пултарӗҫ. Эппин, халӗ тӑван радио кӑларӑмсене шучӗ те, пирӗн яваплӑх та ӳсет. Эпир малашне те хамӑр итлекенсене тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшӑпӑр. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиелте вырнаҫнӑ радиостанци пулӑшнипе ҫак тӑрӑхра пурӑнакансем вырӑнти хыпарсемпе те куллен паллашма пултарӗҫ. Тӑван радио эфирӗнче 94 FM хумсем ҫинче районти радиожурналистсем хатӗрлекен кӑларӑмсем валли те вырӑн пулӗ. Хальлӗхе эрнере икӗ хутчен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тухса пырӗ унта. Кун пирки наци телерадиокомпанийӗ район ертӳҫисемпе калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ. Тӑван радион вара итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли самай. 6 ҫула ҫитсе пыракан радиостанци вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, кӑмӑла ҫӗклет. Пултаруллӑ ҫынсем валли ӑмӑртусем йӗркелет, чи маттуррисене музыка премийӗсем валеҫет. Хисеплӗ телекуракансем, хисеплӗ юлташсем, сире пурне те пысӑк тав маншӑн сасӑланӑшӑн. Кӗтмен паянхи уявра эпӗ ҫӗнтерессе. Тӑван радиора ӗҫлекенсем хӑйсем те тем те пултараҫҫӗ. Кирлех пулсан. Итлекене чӑн-чӑн космонавт пекех тӗнче уҫлӑхне вӗҫтерсе яма та хатӗр. Тӑван радио экипаж йӗркелет. Эпир сирӗнпе космоса вӗҫме хатӗрленет. Аслисемпе ӗҫлесе ачасем пирки те манса каймасть Тӑван радио. Питӗ чӑнкӑ, питӗ интереслӗ. Мана кунта питӗ килӗшет уйрӑмах. Ертсе пыракансем Васьӑпа Алена. Ертсе пыраканӗсем вара чӑнах та пӗринчен тепри хастар. Тӑван радиори ҫӗнӗ хыпарсем пурнӑҫпа тан утма пулӑшӗҫ. Татти-сыпписӗр юхакан юрӑ-кӗвӗ хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗ малашне пурне те. Ҫапла вара ҫитес эрнекунтан пуҫласа Тӑван радио 94 та 4 мегагерц виҫеллӗ хумсем республикӑри чи кӑнтӑр тӑрӑхне, Шӑмӑршӑпа Патӑрьел районӗсене ҫитӗҫ. Кӑшт каярах вара Чӑваш Енри кашни итлекене савӑнтарӗҫ вӗсем. Шӑматкун авӑн 21-мӗшӗнче Раҫҫейри йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ пулать. Чӑваш Енри ҫак мероприяти 16-мӗш хут иртет. Иртнӗ ҫулхи пекех кашни хулапа районта пӗр вӑхӑтрах старт параҫҫӗ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе ҫеҫ пырать. Наци кросне спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та ӑмӑртӑва 60 пине яхӑн ҫын килессе кӗтеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пӗрремӗш старт 12 сехетре пулӗ. Чӑвашсен тӗп старчӗ Шупашкарти кӳлемӗшре, юрӑ лапамӗ патӗнче пулмалла. Кӑҫалхи чупмалли ҫул-йӗр юрӑ лапамӗнчен пуҫласа Шупашкарти кӳлемӗш ҫыранӗпе выртӗ. Спорт уявӗ Чӑваш Енри ял-салара та иртет. Ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсен «Энерги» стадионта авӑнӑн 20-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Анчах та унран та пахараххи, хаклӑраххи, паллах, сывлӑха усӑ кӳни. Паянлӑха сывлӑшатпӑр, тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.